Bueno, la nomenclatura es bosques de ecosistemas dominado por árboles sin verdes como tal, mantienen su follaje durante todo el año debido a la disponibilidad de humedad. Normalmente eso también se le reconoce como piemontano. Tiene disponibilidad de humedad, como había dicho antes, está ubicado en el pie de monte de las cordilleras amazónicas, aproximadamente entre 600 y 1400 metros sobre el nivel del mar. Sobre afloramientos de roca caliza, la vegetación se desarrolla sobre sustratos de roca caliza expuesta, lo que se determina como supuestamente una flora especializada que está en la cordillera amazónica. Corresponde como tal a las cordilleras del Cóndor, el Cutucu y Galeras, en la región amazónica del Ecuador. Y el Clima es un tropical pluvial, el termotipo es un piemontano tropical, el hombrotipo es un hiperhúmedo. Y como tal, ahí podemos ver la simografía de la cordillera del Cóndor. Entre las principales características del ecosistema encontramos las ánimas pilosas, un árbol dominante que forma el docenel del bosque y mantiene el ambiente húmedo. También encontramos las Anapaedras anatalia, una planta nativa muy representativa que aporta la diversidad y sirve de refugio para la fauna y la flora. Finalmente, el Dariones peruviana es un árbol de gran altura que conserva el docenil cerrado durante todo el año, el bosque siempre verde y favoreciendo el equilibrio del ecosistema. Gracias. Bueno, también vamos a hablar de la especie diferencial del ecosistema bosque siempreverde piemontano 03, que es la Eleageia ulei, perteneciente a la familia Rubiaceae. Se considera pues una especie diferencial porque actúa como un indicador ecológico, ya que normalmente crece en zonas de afloramiento rocoso, calizo y suelos ricos en calcio. Gracias a esta característica ayuda a distinguir este ecosistema de otros bosques piemontanos amazónicos. Botánicamente es un árbol mediano o un arbusto leñoso que posee hojas grandes, opuestas y coriáceas, con nervaduras bien marcadas y pues además produce flores pequeñas de blanco o crema, agrupadas en pequeñas inflorescencias terminales y también tiene un tronco erecto y leñoso, adaptado a ambientes húmedos y con pendientes. Por estas características, su presencia es un buen indicador de las condiciones propias de este tipo de bosque.